Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniulluni unammineq maanna malinnaaffigeqqissallugu piareerpugut. Tallip Tikkuartup nalaaniittussaapput kalaallit uani mumereernermi. Kalaallit oqaloqatigiikkiartorlutik ammukaramik suli majuaqqinngillat. Cubamiut killiffitsik immaqa naammagisimaangaaramikku muminnermi taakani paarlaasarfimmi issiarujoorput. Suu. Sikaajuteqassapput aasiit. Tassa ataasiarata Cubamiut naammattoortarnikuuvugut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniuteqataajartortut. Cuba nuna pisoorsuunnginnami. Suu. Taavalu innuttaasut ilai inuuniapiloortuullutik. Suu. Arnat taavalu aamma angutit VM-imut anguniukkiartorlutik peqataajartortut angalanerminni kaasarfimmiussaqarumallutik ilaatigut sikaarpaalussuarnik nassartarput. Cubamiut sikaaliaat nunarsuarmi tusaamasaanerpaapput. Suu. Taakku. Taava tassa kaasarfimmiussaqarumallutik taamatut tuniniagassaminnik nassartarput. Aamma. Kisianni Cuba ammanerulernikuuvoq nunani allani misiliiartortarnissamut. Cuba nuna matoqqasorujussuulluni ingerlanikuuvoq, pingaartumik kisermaassilluni naalakkersuisuusup sukannersup Fidel Castrop Cubami naalagaanerata nalaani taamatut sukannersumik Cuba inissisimanikuuvoq, allaat nunamut allamut ingerlasut suliartorsimasut uteqqissinnaasaratik. Suu. Sakkortoorujussuusarpoq, allaallu aamma naammattoortarnikuuvugut VM-imut anguniukkiartut, Cuba qimakkaangamikku aningaasanut tigusissutissatut kortii, kreditkortii matusarpaat nunanut allanut nuunnginniassammata. Suu. Imaannaanngitsorujussuarnik ukua Cubamiut innuttaasui atugaqartut. Taamaattumik ammanerulersimasut malunnarpoq maannakkut Frankrigimi, Spaniami, Makedoniamilu assut unammisartuunissamut akuerisaasoqarsimammat taavalu aamma Cuba sinnerlugu unammisartuuinnarsinnaallutik. Allanngortoqarsimavoq taassuma tungaatigut. Tassa eqqaamaniarpara aamma 2010 missaani eqqaamaqqissaanngilara qangaanersoq, kisianni arsartuat, teqeqquani arsartartuat, Italiamut unammisartutut nuuttussanngorami klubbimi, tassa unammersuarneq naammassimmat qissallutik eqitaarpaat, takoqqittussaannginnamikku. Nunaminut uteqqissinnaajunnaarmat. Suu, ukiut 15 iluaniippoq. Suu. Ungasinngilaq, suli massakkumut aamma atugarisaat imaannaanngilaarsimassapput soorunami. Suu, ilaana. Taamaattumik assersuutigalugu immaqa assammik arsartarniarunik tunniusimaqqissaartarput ila, una eqqarsaatigalugu inuussutissaqassagunik, inuussutissarsiutigalugu assammik arsartartuunik immaqa angorusullugu assersuutigalugu. Aamma timikkut tulluartorujussuugami amerlasuut. Eqqortumik sungiusarluarunik imatut qallunaatut taallugu potentialeqarluaramik. Suu, tassa timersuutinik assigiinngitsunik Cubamiut pikkorissorsuupput. Kisianni Nalunartarpoq ukiut marluk qaangiuppata Cuba VM-imut anguniukkialeruni ukuussanerpat imaluunniit allanngorujussuarsimassappat ilaannikkut pikkorerujussuarsinnarlutik takkuttarput, taakkua pikkorissorsuit takutitsilluarnikut peqataajunnaarsimasut. Naluara massakkut Cuba ammanerulersuni taamatut unammisartut nunanut allaniikkallarnissaannut akuersaarnerulermat pissutsit tamakku allanngoriartulerumaarnersut. Cuba nunarsuarmi pissartanngorniuttuni sunniutilerujussuartut inissisimasarnikuuvoq aamma siornatigut. Immaqa, aap. Suu, allaat Panamerikamiut pissartanngorniuttarnerat Amerika Kujalleq Avannarlerlu ataatsimut anguniuttarallarmata 2018 ilanngullugu. Taamani Cuba ataasiaannarani Panamerikansk Mesterskabini ajugaasuusarnikuuvoq. Suu. Immaqa kalaallit qiviarutsigit uku eqqartoriaratsigit atugassarititaasut. Maani ajornartorsiut annerpaavoq isorartunermik. Aap. Unamminiaraanni oororpassuit atoqqaarlugit. Kisianni ila ukiorpassuit aamma taakku eqqartorpagut, kisianni alloriarneq siulliusariaqarpoq akueralugu, pissutsit taamaapput taava klubberisani sungiusarneq, sungiusariartuarneq taakkua aalluttariaqarput aammalu assersuutigiuminarput Miki Heilmannikkut, Nuka Heilmanni, Angutimmarik Kreutzmann, Aqqaluk Sørensen, imigassamik aanngajaarniutinik atuisuunngillat. Aap. Tassa siunertaqaramik. Taanna isiginnittariaaseq aamma allanngortinneratigut una unammisarneri soorunami peqqutaaqataapput kisianni aamma inooriaaseq. Inooriaaseq, isiginneriaaseq taanna pingaarutilerujussuuvoq. Taamaattumik ukiorpassuarni aamma Aqqalukkut, Angutimmarikkut Danmarkimi unammisartuujuarnikuupput akissarsiutigalugu. Tassa dommerit piareernissaat utaqqiinnarparput mumereernermi unamminerup naammassinissaata tungaanut minutsit 30 kingulliit aallartinnissaannut. Minutsit 10 siulliit kalaallit aallartilluartorujussuupput målinik pingasunik siuaqqallutik. Aamma periarfissarsilluaqattaarlutik, tamatumali kingorna assersuineq Cubamiut inissilluaramikku. Aamma målmandigissaarput. Ukuninnga målinik 12-nik kalaallit isertitaat amerlanerusinnaarpasikkaluarput. Isertitseriarnissamut periarfissat taama annertutigisut. Tamakkerlugit. Señoras y señores, nos encontramos ya en el arranque del segundo tiempo. Este juego entre Tassa mumereernermi aasiit uani unammersuarfimmi oqaluttoqalerput. Spanskisoq oqaluttumik. Dos rivales a vencer de México en este torneo. Ayer vimos que México caía ante Groenlandia por un solo gol. Assorsuaq assersuilluarput. Segundos del partido. Isigisaqanngiivit. Kisianni. Isertitsinngitsoorsimavoq. Suu. El árbitro de Dominicana poniendo orden al partido, porque si no, no lo salen del huacal todos. Silisuat. Inissaqqippoq. Iterpoq. Målinik nikingassutaasut qulingiluaannaapput, millisarujoorneqarsinnaappat arsariaaseq iluatsitaarnerulersinnaappat. Miki Heilmann. Isertitseraluarpoq kisianni. Muy bueno el bloqueo por parte del lateral de Cuba. Aamma qaangerniagai angigamik. Suu. Imaannaannginnami isertitseriartuuniartumik. Uanilu. Iungaatsiarlugu. Illuatungaani assersuineq marluk sanioqquppai. Suu. Ajornanngitsumik. Defensa de Groenlandia, sin embargo, la efectividad del tiro no es la mejor esta tarde. Tassa soorunami uku aatsaannguaq eqqartukkakka, imatut uanga isumarivakka taakku, naqissusilaassavara. Norca, celebrado en el Comité Olímpico. Suliniuterpassuit ingerlajuarput. Taanna imaattorneq ajoqusernianngilara. ¿Cómo salta ese caballero? Uani kalaallit arsamik aallartitsissapput. Lars Ole Lyberth takanna piareerpoq. Todas las selecciones, ¿por qué? Ahí estaban Giovanni Dos Santos y su hermano. Akulaana Kreutzmann, Miki Heilmann, Minik Dahl Høegh aallartinnermisut arsartut isersimasut taakkooqqipajaarput. Lars Ole Lyberth. Isertillugulu. Lars Ole Lyberthip isertitaanut pingajuat. Está encontrándose el camino un poco más fácil que el día de ayer ante Francisco Muñiz, que lo hizo sufrir. Tassa una nummer 5-imi kiatsilik Ángel Rivero saamittaat muminnissarsioqqullugu kalaallit ajornartorsiutiginikuuaat. Suu. Aamma nukittorpaseqaaq akanna. Assut. Qanilleriarami. Qanoq imaannaanngippasitsigisoq takuneqarsinnaavoq. Permutas entre los Torrak. laterales. Anaarpappoq Lars Ole Lyberth. Aamma assersuisoq siulliugami. Niaqateqareermat aallaqqaataaneernissaanut aamma periarfissaagaluarpoq. Siete de Groenlandia, oye. Contra el señor Samuel Cordiés. Oh, qué potencia, qué potencia de Ángel Rivero, número 5 de Cuba. Akunnersuineq sakkortunerusinnaarpasippoq kalaallit assersuisuininngaanniit. Tassa taanna Ángel Rivero. Taanna saamittaat sakkortuvoq. Taanna sumi arsartartuusimanerpoq. Suu. Del segundo partido del día de hoy. No se olviden que México viene al final. Ja, torrak. Aki Palle Lennert uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Iluatsitsequllarlugu. Suu. Aki Palle Lennert ippassaq periarfissaqarnikuugaluarami isertitsinissaminut iluatsinngeqattaarlugu. Aamma tassa iserteriakkani iluatsippaa. Iluatsitsisutut aamma misigillaqullugu unamminermi tulliuttuni pingaaruteqassaqimmat tamanna. Nada sorpresivo, levantó el codo el número 10 de Cuba. Están pidiendo un ofensivo. Isak Olsen aamma målini isersimavoq. Con el 17 y el 10, el 17 de Groenlandia y el 10 de Cuba, porque efectivamente el número 10 de Cuba levanta el codo al entrar de manera cínica. Tassa ajunngivissumi iperapallakkamiuk paariniinnarnagu. Cubap unamminerup aallartinneratut aallartinnerliornera atorlugu kalaallit målinik arlalialunnguanilluunniit pissarsilertorsinnaagunik aamma iluaqutaassagaluaqaaq. La defensa cubana. Malik Andersen maannakkut isersimaqataavoq. Un poco salidos, fuera del Akutaani Kreutzmann anisimanngallartoq. Suu. A lo mejor para presionar. Unamminerat aallartimmatali minutserparujussuit Miki Heilmann isersimasaqattaarpoq. Assa. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Arfinilissaa isertitsilluni. Logra elevarse. Eqqaaleruttorlugu. Impresionantemente. Unammisaqattaarnerat aallartimmatali minutserparujussuit Miki Heilmann isersimasaqattaaginnavippoq. Ah, qué buen gol, qué buen, puro muñequeo. Uanili. Puro muñequeo. Appakaalluni isertitsisoqarpoq. Taava passunneqalaassammat. El caballero con el número 17 de Groenlandia, el señor, me parece que es Akutanek Kreutzmann. Cubamiut paasisooqqagamikku kalaallit sakkortuumik assersuinngitsut. Taamaattumik misileraarujorput Cuba, kalaallit annersilaartariaqarpaat, malugitillugu maaniippugut. Y ahora el 17, Neriussaagut finalemi naapeqqissagutsigit unammineq allatorujussuaq isikkoqassasoq aallartinnermiit aamma nalunngereeramikku uku arsartut unammineq qanoq isumaqarnersoq una. Taamaattumik Frank Cordiés, que estaba dando un gran partido. Soorlu sukasimaarujussuanngillat suli. Soorlu ippassaani unamminermi, Canadamut unamminermi, kalaallit ajornartorsiuleraluarneranni Kuutak K. Olsen assersuinermi iserluartorujussuunikuuvoq. Suu. Assersuisut nukittoqusarnissaat eqqarsaatigalugu taanna periarfissaavoq. Kisianni aamma saniliit tamarmik taannatulli aamma sukataartigisariaqarami. Suu. Practicando una cirugía en este momento y le van a intercambiar el fémur. Ajunngitsorpassuarnik takuvugut unammineq kingulleq aammalu siulia, kalaallit ajunngitsorpassuarnik takutitsisaqattaarput. Nakkariarfiit taakkua qallunaatut taallugu punnivugut qaffasitsissinnaagaanni taanna. Milan Olsen. Torrak. Titsivoq. Lo logra el señor Milan Olsen. Y qué gran asistencia por parte de su compañero Lars Ole Lyberth con el número 7. Kukkuluttorneri taakku appasinnerpaappata soorunami iluaqutaarujussuassaaq. Ilaana minutsit arfinillit iluanni. Jugador número 5 de Cuba, kalaallit Ángel Rivero. Mumereernermi pingasoraarput. Suu. Cubamiut marloraaginnartut. Bastante alto, bastante corpulento, bastante enojado. Kisianni una nalunaaqutaq uninngagallarami. Número 8 en el pivote peleándose con la defensa de Groenlandia. Timersortarfissuarmi nalunaaqutaq sumut killissimanersoq. Atropellando a medio equipo, así es como lo hace el señor Maico Vázquez. Tenemos aquí cerca a Omar Toledano. En el extremo. Piareersimanngimmat Cubamiut takanna allarterinissamut piareertortaqaraluarput. Ahora sí, los moperos. Tassami 30 missiliorlugit kiappoq. Una unammineq sioqqutilaarlugu kalaallit. Aqutsisui attavigilaarneranni taanna eqqaagamikku. Taamaammat kiaguttupilerujussuussapput. Aammalu silaannaq isumutalluni Mexiconi. Siga diciendo yo más fantasías animadas. Aamma Amerikami assammi arsarneq annerusumik tusaamaneqarnera inunniit ima Brasiliakkunniippoq aammalu Argentinakkunni uku isigigaanni ila isiginnaartut 87. Ikittuarsuupput inuit qassit millioniningaanniit. Suu. Tassami. Ilisimaneqarnera assammi arsarneq annertuujunnginnami Mexicomi kisianni siuarsariartuaraa malunnarpoq kalaallit unammigamikki malunnartorujussuuvoq siuariarnerusimasoq. Ippassaq Mexico kalaallillu unammimmata isiginnaariat 300 sinnilaaginnaqarpoq. En la defensa de Groenlandia reparten cachetadas y zapes. Ah, eso es 2 minutos, por supuesto. Minutsini marlunni anisitaanermi una kinguneqartussaassaaq aamma assortunnguillugu taaka. Akutaani Kreutzmann aniartorpoq. Deberían de remitirlo en este momento. Queriendo sorprender al guardameta de Cuba. Måleriangajaippoq. Assersuisut målimiittorlu piareeqqannginnami. Del encuentro cubano en la portería. Måli arfineq-pingasut taamarsuunngilaq. Un jugador menos, Groenlandia se prepara para hacer un ataque. Millisarneqaqqissinnaavoq suli. Una La portería de Groenlandia se encuentra sin Minik Dahl Høegh. Guardameta. Vamos a ver si. ¡Ay! Casi que lo hacen. Tassa assersuisut. Llegará, no llegará. Claro que sí. Claro que sí, el capitán Magnol Suárez. Cubamiut målimiittuat isertitsivoq. No tiene piedad en estos momentos y aprovecha perfectamente esta oportunidad para poner el marcador, 16 para Groenlandia, 25 para Cuba. Taanna minutsini marlunni ataaseq anisitaaqqammat misilikkamikku målimiittuusoq anisikkallarlugu maannakkut aamma taamaasioqqipput saassussinermi arfinilinngorlutik. Suu. Iserteriagarlumi iluatsinngitsuugallarami tassa målimiittuat. Al cubano, al número 5, al señor Ángel Rivero. Taamatut saniani ajatsikkaangami måleriaannapajukkunik minutsini marlunni naleqarsinnaasaraluarput. Pasos, marca el dominicano. Suna siggassutiginerpaa. No se apresuran al rompimiento, pero sí se apresuran. Vamos a, no, ¿qué hace? ¿Qué hace este muchacho? Yes, Isak Olsen. Omar Toledano, que no sé qué intentaba. Aamma aatsaannguaq isertitseriartoq ilimini kisimiilluni. Saassussiami. El uno contra uno, bastante lento el ataque del señor de Groenlandia, Minik Dahl Høegh, capitán del equipo groenlandés en este encuentro. Takuarput assersuisui minimmi anginerusut. Suu, aamma mini nukittoorujussuugaluarpoq. Adán Martínez, Adán Martínez. que va a entrar a la portería por parte del equipo cubano, sustituyendo al capitán del encuentro. A eso no lo puede agarrar, por supuesto. Kisianni qaangerlugu Mika Heilmann tummaqqasimammik. Claro, muy bien marcado por el dominicano, no se deja llevar por la presión de nadie. Tiene un criterio bastante fuerte, bastante definido. Le mandamos un gran saludo a nuestros compañeros, amigos, ¿qué digo amigos? Hermanos, los árbitros dominicanos que están esta tarde protagonizando el juicio de este encuentro entre Cuba y Groenlandia. Eqqoriaalaarniarta finalemi immaqa top 4 kikkut illit ilimagisinnaavigit? Tassa. Cuba finalimut anngussinnaasutut ilimanaatilorujussuuvoq. Taava aamma ippassaq Mexico kalaallinut unammillerluarnikuulluni. Taavalu aamma USA-mut ajugaalluarnikuulluni. Sisamat siulliit akornanneeriaannaavoq. Taava Regresa a la cancha el capitán, no es cierto, no es el capitán, el señor Akutaaneq. Aarit, Akutaaneq eqqaarpallappaa. Suu. Faraón egipcio y ahora jugador de Groenlandia. Va al central, desdobla con el pivote, vamos a ver si entra por el centro. Kanataasinnaarpasippoq. Fuertísimo, no, bastante chaparro para dar un pase así. Assa, Lars Ole Lyberth. Isertitsillualaarpoq. Que se están defendiendo. Tassuuna unammineq sioqqullugu USA-jusinnaavoq siulliit sisamat akornanniittoq. USA una unammineq sioqqutilaarlugu Canadamut ajugaavoq 34-26. Suu. Immaqa ukua unammisut finalertussatut. Aap. Tassani kalaallit ajugaassagunik immikkuullarissumik takutitsisariaqarput. Suu. Uani unamminermi takuarput Cuba qanoq pisinnaasaqartoq isertillugulu. Taava taakku Mexico USA-lu ilimanarnerup trinngorniutissasut. Híjole, qué buenas gorditas hacía el Michael. Isernermi kingorna Michael Vázquez. Pero él fue Michael Vázquez. Nujakkaartaat. Michael Vázquez torsusuut nualittaat. Por más de 20 segundos. Ajunngivissumik iserpoq, isertartut aallarteqqaartuni taanikuunngikkaluarluni. Qué manera de suspenderse. Noah John Davidsen, nummer 15, kiatilik isersimaqataavoq maannakkut. En la ofensiva de Groenlandia. Explosividad por parte de Minik Dahl Høegh. Por supuesto, el capitán. Torrak, Minik. Consiguiendo el gol número 18 para Aappassaa uani unamminermi Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Kalaallit 17-eqartillugit Cubamiut 26-eqartut. Tassa nummer 5-imi kiatilik Ángel Rivero taanna anisimatinneqarallarpoq. Taanna paasereerparput ulorianartortarigaat, kisianni aamma allat takutitsisinnaarpasikkamik. Totalmente solo Toledano. Ala. ¿Cómo lo hacen estos muchachos? ¿Qué comen para crecer así? Se está quejando Minik Dahl, el capitán del equipo groenlandés, con el árbitro dominicano. Kalaallit assersuisui illuartilluaramik. Iluatsilluartorujussuugaat. La neta, me están madreando muy feo. Me están golpeando. Omar Toledo. Pero es que así hablan allá en Groenlandia, pues, yo qué hago. Toledano isertitsisoralugu. Lars Ole. No significa lo mismo aquí que allá. Assa, torrak, Lars Ole Lyberth. Tassa. Unamminermi ukua kisitsisit isertinneqartut amerlassusaat qiviaqattaarnagit nammineq iluatsitsisutut misigisimalluni unammineq. Naammassisinnaaguniuk aamma Lars Ole Lyberth unamminermi tulliuttuni isumalluutaasunut ilaasussaagami pinngitsoorani Puerto Rico aamma USA unammilerutsigit. Uani unamminermi iluatsitsisutut misigisimalluni naammassisinnaaguni aamma isumalerujussuusinnaavoq. Kuutak assersuinermi aamma atorneqarpoq. Sin ninguna idea estaba el Aportaavoq. Gol. Pedían ofensivo, pedían ofensivo los groenlandeses. Yo también considero que era ofensivo, pero eqqumiiginartarami. Suu. Amerika Kujallermi Avannarlermilu Akullermilu dommeriusartut naliliisarnerit. Tassa Malik Andersen aamma talerpiata tungaani isersimavoq. Noah John Davidsen qeqqani, saamiata tungaanilu aamma Minik Dahl Høegh. Titarnerup killingani Knud Skifte. Queriendo sorprender el número 19 de Groenlandia, Malik Andersen, no lo logra. Vamos a ver si hay rompimiento por parte de los Pumas, claro que sí. Maiko Vázquez, por parte de Maiko Velázquez hacia Qularnanngilaq aamma una unammineq arsartut isiginnaarumaarpaat, suunuku iluatsittut, suunuku iluatsinngitsut. Takusinnaassavaat sakkortunerusariaqarput assersuinermi. Taanna siullertut uku unammisaat ilaa oqimaatsorujussuugami sioqqulluguli ulorianarsinnginnerini sassarfigalugit ajoqusersorlugit. Taava periarfissanikkunik arsartut tigullugu ajoqusersorluartariaqarpaat. Maluginiagassaavoq akanna paarlatsissamaatit, ungataani ikiuuttuusuninngaanniit kalaallit pukusuisigut nillertisarneqarput kiattorujussuummat. Suu. Tassa immaqa aamma silaannaq sungiusimasaq najorlugu pisuugunik nukissaqarnerusutut misigisimasinnaagamik nalunngilarput maani nunani kiattuni feriartartut ilisarissajunnarsivai seqinnisaaginnarnerluunniit aqamalernarpoq. Suu. Taamaattumik kalaallit nunanut kiattunut unammiartoraangamik seqinnisaarnaveersaartinneqartarput, sapinngisamik silagikkaluaqisoq illup iluaniititaarujoortarput. Suu. Una seqinnisaarnerinnarluunniit, imaluunniit silamiinnerinnarluunniit imaluunniit seqinnisaarnissaq siunertarinngikkaluarlugu nukinnik tigusisinnaagami. Taamaattumik nukillaagasutut pisarnerminniit nukissaalatsinerusutut misigisimassappat taanna aappaatigut tupinnarpallaanngilaq. Aqagu qasuersaarfik iluaqutigissavaat. Aamma unammineriinnaannginnamik piareersarnertaqartarpoq aamma. Suu. Sungiusaqatigiinnerit. Knud Skifte isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Una unammiffiusoq aamma sungiusarneqartarami nateq qanoq ippa, silaannaaq qanoq ippa, sungiusartarput unammineriinnaanngillat. Taavalu pisuttuaqatigiinnerit tamakku aamma piusarput. Aamma taartaa ajorisassaanngippoq. Ronaldo Almeida. Ronaldo. Assamminik moorarpoq. Minutsit 14 sinnilaarlugit amigaataapput. Regresamos 15 minutos con 50 segundos. Måli qulingiluat kalaallit kinguaqqapput. Se acaba de ir, señores. Estamos entrando a la segunda parte del segundo tiempo. Vemos la defensa cubana bastante activa, tratando de robar balón. Sin embargo, están descuidando el central y el lateral derecho. Knud Clausen Skifte. Están muy afuera, pero es línea. Le marcan línea al caballero, entonces no, nada para nadie. Tikinneqarsimanngitsigaluni. Suu. Uani kukkuluttarpoq Cubamiut. Paso, se nota ya la desesperación de los groenlandeses. Johannes Groth taakku ilungersoqataarpasikkaluarpoq. Suu. Tassami misileraaffigigaluartoq aamma misilittakkat, misilitat iluatsinnissaat taakku Johannes Grothimut pingaaruteqarsimassapput. Akanna Sten Kleist Møller, nummer 11, kiatilik. Isersimaqataalerpoq. Isertitsilaarniassasoq. Que viene fresco, pero no. Ajunngivissumik. Sten Kleistip ikiorluarpaa Malik Andersen isertitseriarnissaminut periarfissarsilernerani. Y ahí hay una amonestación. Malik inissaliulluaraanni, periarfissilluaraanni måleriallaqqittukasiugami aamma. Steni ajunngivissumik tunoqquppaa. Johannes Groth naluara naammagittaalliorsimanersoq kisianni dommeriniit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taamaasilluni kalaallit 20-raarput, Cubamiut 29-raartut, minutsit 13-iunnaarput. El número 2 cubano, unamminerup naammassinissaanut. Ronaldo Almeida, que también es un jugadorazo, el señor Ronaldo Almeida. Inissarujorujuusoq. Qué bien se suspende este caballero, número 14, Michael Vázquez. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Lars Ole mumereernermi arsarluartukilorujussuuvoq. Suu, ilaana. Periarfissat ippassaq iluatsitsinngitsooqattaarnini taarserusuppaa. Aamma torrak assersuineq iluatsilluaraluartoq tunniunnerlioramiuk. Kalaallit arsartigoqqippaat. Torrak. Noah Johnip immaqa sukkavallaalaami tunniuteriarlugu iluatsinngitsooraluaraa, qujanartumik kalaallit arsartigoqqippaat. 10 segundos de errores. Movimiento de cadera por parte del número 8. Aamma soorluuna massakkut unamminerup naajartornerani Cubamiut arsarnerat passisimasorujussuanngoqqasoq. Suu. Noah John Davidsen. Muy popular por todos los equipos en este torneo. A partir de ahí ya se genera. Strafferlutik isertitseriassapput. Minik Dahl Høegh marloriarluni strafferluni isertitsinikuuvoq. Arlaat taarsertiallalaariarluni immaqa Minik Dahl Høegh taaka aappiareerpoq. Sten Kleist Møller ajunngivissumik arsarpoq. Suu, ilaana iserluataartupilorujussuuvoq. Ja, torrak. Minik Dahl Høegh uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq, kalaallit 22-raartillugit. Cubamiut 29-raartut. Taannarsuaq. Kisianni Suersap asserluataartukilorujussuuaa. Arsaq Suersap kingulliulluni attoraluarpaa takanna. Suu. Naammagittaalliortupilorujussuugaluarpoq. Suersap nalinginnaasumik naammagittaalliornikkaajunngilaq. Ilaana inuk eqqissisimasoq arsarnerup iluani. Pissutissaqarami. Taamaasiorpoq. Kisianni kingulliunavianngilaq uani unammersuarnermi dommeri kukkuluttorneri qaffasissuunnginnamik uku imaat dommeriusut unammersuarnermi. Pingaaruteqartarnermik taakku aamma eqqartortuartarpagut. Suu. Unamminermi pingaarnerpaatut inissisimagamik taakku. Suu. Dommeriusut. Aamma arsartut dommerit aalajangiineri eqqarsaatigivallaartuulerlugit ila arsarnermut eqqarsarluarnerat akornusertarami. Suu. Soorunami målit nikingassutaasut arfineq-marluupput kisianni ila unammineq isumaqarfiini VM-mi eqqartorneqarpoq kikkut tamarmik sinnattorivaat taanna kalaallit angunissaa. Uniorpoq, torrak. Målit nikingassutaasut arfiniliinnanngortinnissaannut periarfissaqalerput. Tassa sapinngisamik ajunngitsumik una unammineq kalaallit naammassisinnaagunikku imminnut naammagisimaarnerulerlutik. Aap, straffeussaaqarpoq. Hey, torrak. Sten Kleist Møller. Nammineq sanaaminik. Oqalaarusuppara sivikitsugullammik sungiusartagakora. Torrassuaq. Siuariartornera aamma assorujussuaq malunnarpoq Steni ukiuni kingullerni. Cubamiut isertitseqqipput. Christopher Martinez isertitsisoralugu. Sumummi taatuuteqaaq. Sungiusartagakora sivikitsugullammik. Nuannaartoq. Ajunngilaq nuannaarutigisarlugit. Tassa. Aamma. Ui, ajunngivissumik appakaakkaluarpoq. Aamma kalaallit arsaq tigoqqippaat. Aatsaat Steen Kleist Kunuutimut tunniullugu. Nammineersinnaajunnaaraluarpoq. Kisianni tassa pingaaruteqarpoq taakku misileraanissaq. Suu. Nutaatut pissanganeq anigorlugu. Ajunngivissumik Steen Kleist Møller iserpoq. Ilaana. Soorlu aamma arsartut isersimasut oqinnerusumik massakkut arsartut. Oqimaatsuusilerami kinguariartupallannermi. Oqimaappasik. Kisiannili målit napasuat eqquinnarlugu utersaareersoq taamaattoq. KK-miut arsaq tigoqqikkamikku isertippaat. Ulluinnarni kalaallit arsartuisa amerlanerit unammillertagaanni uku oqimaannerujussuugami timimikkut malugissaqaat. Suu. Unitsinniarneri 100 kilo tungaanut oqimaassusilerasaat. El equipo cubano 31. El equipo de Groenlandia 23. Uani minutsini marlunnik anisinneqarpoq aamma. Sakkortuallaamik Noah John kiinakkut eqqortikkami. Que está fortísimo el señor. ¿Cómo no va a tirar? Arsarnera nuannerseqqasorujussuuvoq. Ilaana iluallattorujussuuvoq. Mumikkiartornermi unittuusillutik pigamik. Uku inuusuttut ukioqqortorujussuanngitsut isersimaqatigiit. Robo de balón por parte de los cubanos. Vamos a ver si hay rompimiento hasta el extremo, no. Calman el balón. Siempre sí se anima, yo creo que es bastante tarde para animarse. Él cree que no, porque acaba de meter un gran gol. Un gran gol por parte del señor Christopher Martínez. Es la sangre nueva para el motor del equipo cubano. Nalunngilarput oqitsuunngilaq. Uani asseeriarnermini asseriagaata qanoq oqimaatigisimanera takuinnarparput. Suu. Unitseriaraluarpaa kisianni soriarsinnaanagu. Milan Olsen massakkut isertinneqarpoq titarnerup killinganut. Milan Olsen se va al pivote. Teqeqquani. Yes, torrak. Pelé Ling venciendo al capitán del equipo cubano, Magnol Suárez, en la portería. Spaniamiusut oqaluttuata Pele Lynge, Pelemik taagunarpaa. Assa. El señor Milan, no es cierto, el señor Víctor. Aamma pressi alliserujussuarlugu. Tassa målit nikingassutaasut taakkoorujussuartuarsinnaapput qulingiluanngortarlutillu. Arfineq-pingasunngortarlutillu. Taamatut inissisimarusaarput. Ikkaak imminiangineruttortoq akornuserluarpaa. Suu. Steen Kleist Møller. Los de Groenlandia ya regresaron a 6-0. Oj. Pero qué peinado. Tassa Maiko Vázquez isertitseqqippoq. Qué buen tiro acaba de sacar el caballero Maiko Vázquez. Aana. Impresionante lo que hacen estos muchachos. Piareersimanerulaartussaagaluarput ammanerujussuaq takoreerlugu arpaffigereertussaagami. Ajornanngitsumik tunineqarsinnaagaluarpoq aatsaannguaq. Minutsit tallimat affarlu amigaataapput. Målit qulingiluanngoqqipput. Qujanartumik kannerulinngilaq. Suu ilaana amerlangaatsiartorsuarnik Cubamiut siuassanasoraluit ernumammillattaaleraluarput pingaartumik muminnissarsioqqullugu minutserparujussuit kalaallit isertitsinereeramik. Muminnermi, mumereernermi maannamut aqqaneq-marloraarput kalaallit. Porque está totalmente solo el centro, están exageradamente afuera los de Groenlandia. Cubamiut maannamut 13-eraarput mumereernermi. Suu. Muminnermi 21-12-imi inissisimagami. Una buena finta, logra quitarse a la marca y Unammisut uku naammassippata ullumikkut unammisut kingulliit Mexico aamma Puerto Rico. Mexico finalimut angussinnaanissaminut periarfissarpigiinnassaguniuk tassani ajugaanissaanut pisariaqartikkumaarpaa. Ah, qué buen pase. Aamma Iligisannik natermik nalasoq pissilluni qulaakkamiuk akunnattuugallappasikkami. Archibald Lennert. Massakkut ulluinnarni SAK-mi arsartuuvoq. Sungiusartarlunilu. Los de Groenlandia ya se ven un poco fundidos. Alianaappoq nunanut allanut unammisartoqarnermi SAK-meersumik unammiartortoqartoq. Nuanneq. Alutornartorujussuuvoq. SAK-miut arlalipparujussuit ukiut ingerlaneranni arnani angutinilu peqataatitaqartarnikuupput. Neriuppunga taamatut uteqqikkiartuaassasut. Aamma nunatsinni unammersuarnerni peqataaleqqittut uanga nuannaarutigisorujussuuara. Arsaarpai Guuta K. Olsen. Stine. Piilimut isertillugulu. Pele Lynge. Paciencia del mundo, el señor Pele Lynge. Venciendo sin ningún problema al capitán del equipo cubano en la portería, Magno Torres. Taamaalilluni målinik ikiassutaasut quliuleqqipput. 34 para Cuba, 25 para Groenlandia. Super Larsikkut Pilikkut. Quedan 3 minutos de juego, se ve difícil que puedan remontar los caballeros. Minutsit pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Seqqaaqqiinnarsinnaavarput. Cuba ajugaagaluartoq uani unamminermi kalaallit finalemi. Naa, minutsini marlunnik anisitaassaaq. Suu. Pinngitsoorani. Suersaq takanna makeqqerikatappoq taamalu kiinarortinninni sakkortoq. Suu. Isertitseriartorlu minutsini marlunni anisinneqarluni. Uani dommereqatigiillutik eqqartoqqaartussaagaluarpaat. Aap. Aappaluttuutissaarpugut imaluunniit minutsit marluk. Soorunami minutsit marluk ilimanarnerorpasippoq, presserneqarami. Qanoq ajoqusersorneqarami kisianni eqqartoqqaanngilaalluunniit. Minutsit marluk sekundillu 29 amigaataapput. Suli målit nikingassutaasut qulingiluaapput. Tassa ukua minutsit marluk sinnilaarlugit kinguleruttut ajunngitsumik kalaallit naammassiniarsinnaanut tassa. Ajunngilaq. Susoqartoq una. Soorlu kamaatinngujoortut. Pisariaqarpallaanngilaq. Unammineq qanoq naammassisussaasoq. Suu. Paasereerparput. Unamminermi tulliuttuni. Al parecer dijeron algo en groenlandés que se entendió diferente en Cuba. Milan Olsenilu aappaluttumik takutitsivigineqarpoq. Y hay tarjeta roja para el número 13 de Groenlandia. Aamma aappaa, aamma qujanartoq. Aappaa. Se va a descansar aquí al lado del palco deportivo. Takunngitsoorpara sunarpiaq peqqutaanersoq. Se puso candente el asunto. Kisianni, allagartaq tungujortuunngimmat aappaluttuulluni. Suu. Unamminermi tulliuttumi peqataasussaajunnaarnermik kinguneqarnavianngilaq. Toqqaannaq allagartat qalipaatit pingasuugamik. Suu. Sungaartoq aappaluttoq taava ukiorpassuarni taakku marluinnaanikuupput. Kisianni taava kingusinnerusukkut allagartaq tungujortoq aamma ilanngunneqarnikuuvoq aappaluttuliinermiit sakkortuneq. Tassani toqqaannaq aalajangereerlugu unamminerup tullia peqataatinneqassanngilaq. Suu. Siullermik aappaluttulertikkaangata tusarsiisarput, suu, qanoq nalilerneqassanersoq. Sakkortuallaarsimappat unamminerup tullia ilaatinneqassannginnersoq. Immaqaluunniit uku dommerit naluaat taanna. Y ahora los cubanos le echan más candela al Ajunngivissumik teqeqquanut. Aamma målinit. Poniendo los clavos al ataúd del capitán del equipo, Magnol Suárez, en la portería, bajando el ánimo de los groenlandeses. Vamos a entrar al minuto 28. Y ya quedan 2 minutos de juego donde målinittuat arsarluarami aamma. Muy difícil que Groenlandia logre remontar nueve goles. Suu. Strafferlutik. Iluani. Defendiendo dentro, sí. Sí, desde aquí se estaba defendiendo dentro. Kuutak 2 minutsigaasut takugunanngilarput suli ilaa. Kisianni aatsaannguaq pissutut sakkortutigisumik taanna unammilleqattaarnissaa unamminerup pingaarnerani ujartornikuuarput. Una, anisitsinermut kinguneqanngilaq kisianni aamma tassami. Oj, Isak Olsen. No pudo hacer nada Mario Pérez con el número 9. Tassa taama sakkortutigisumik unammillernеqarsinnaapput Cubamiut assersuinerup tungaatigut. Suu. Sinnilimmik ataqqisariaqanngillat. Sin mucha idea en el ataque, número 9 de Groenlandia, no sabe qué hacer el señor. Inissarujorujussuaqarput. Søholm. Søholm. Algo así. Ajunngivissumik. Kisianni aamma. Suu. Målimiittuat angigami. Utaqqilluartarlunilu. Magnus Suárez. Suárez målmandinngorsimagami. Kalaallit arlaat kiitinnginniassasoq. Cubamiut isertitsipput. Unammineq naammassilluinnalersoq. Tassa uagut maanngaanniit nikalluutiginngilarput una. Aap. Eqqartoreerparput sooq. Suu. Suli periarfissarujorujussuaqarput kalaallit finalimut angunnissamut. Tassa Mexicomut ajugaanerput pingaaruteqartigivoq. Suu. Tassa pissangatitaarujussuarpugut ippassaq kalaallit Mexicolu unammimmata. Kalaallit målit sisamat siuaqqalermata qulakkeelersoriniarlugu Mexico uteqqeriasaarami. Kisianni taava tamatuma kingorna kalaallit angutikkaluariarlutik. Qujanartumik målimik ataatsimik ippassaq kalaallit Mexicomut ajugaapput 26-25. Taannalu angusaq ima pingaaruteqartigivoq uani unamminermi qanorluunniit pisoqaraluarnera apeqqutaatinnagu kalaallit finalimut angussinnaanissamut suli periarfissagissaartupilorujussuupput. Kalaallit namminneq taanna aalajangerumaarpaat arsaq ajugaareernaveersaartariaqarput kisianni periarfissagissaaqqaat Puerto Rico aamma USA ajugaaffigissallugu. Suli akissaqarput unamminerup tullia naligeeriataassaguni kisianni ajugaani taanna siulertaasariaqarpoq torrak. Unammineq naggaserluarlugu. Vamos a ver qué intenta Groenlandia en estos Tassalu unammineq naammassivoq. segundos. Kalaallit 26-raarput. Quedaban 22 segundos, perdonen. 35-raartut. Minutsit qulit siulliit kalaallit siuaqqallutik aallartilluartorujussuunikuupput. Unamminerli ingerlatillugu Cubamiut assersuinertik inissilluarpaat. Kisianni aamma unamminerup naammassiartornerani ukua isersimaqqaartartuunngitsut isersimanissaannut periarfissinneqarnerminni akisussaaffimmik takutitsipput. Naatsorsuutigineqarsinnaasutut aamma takutitsisariaqaramik pisariaqartinneqalissagunik ulluni tulliuttuni. Suu. Uani immaqa toqqarneqarsinnaavoq nummer 5-imik kiatilik Qatariliaas Cubameersoq. Aap, Ángel Rivero. Assorujussuaq arsarluarpoq aamma. Ajornanngippallaalaannik isaatitsisaqattaarpoq. Kinaarsarluarnerpaaq toqqagaasut takoreerutsigu unnuk mannamut tassa qujanissatsinnut piareerpugut taanna takoqqaalaariarlugu. Tassa naammassipput malinnaasitsinerminni Mexicominngaanniit, taamaattumik tassa unnuk manna qujavugut. Kalaallit Cubamiullu unammineranni Cuba ajugaavoq 35-26. Tallimanngorpat aallakaatitsinivut ingerlaqqissapput. Kalaallit nalunaaqutaq arfineq-marlunut Puerto Ricomut unammissammata unnuk naalluarisiuk. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.